Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyirciler, her kesni Allah'ın selâmınen selâmlayım. Allah'ın selâmı, rahmeti, bereketi siziñ üzerinizde olsun inşallah. Kene de siznenle beraber Ne içün acaba? degen rubrikamıznıñ içindemiz. Sizden kelgen suallerge cevaplar bermege tırışamız. Bugün de seyircimiz bizlerge soray, dey ki, Quran oquğan vaqıtta yuqlap qalmağa mümkünmi dep soray. Aziz ve muhterem tesirciler, aziz cemaat, qardaşlarım, kerçekten de Quran-ı Kerim bizlerge yuqlamaq içün yollanmadı. O, tam tersi, bizni aldatqan dünyadan, bizlerni yuqlatqan dünyadan közleri açayıq. Bu dünyada musafir olğanımıznı, kerçekten de Allahu Tealâğa ibadet etmek kerek olğanımıznı bizlerge añlata. Onıñ içün insan Quranı er vaqıt yaşaması kerek, musulman adam uyanıq olması kerek ve kerçekten de bütün dünya tehlükelere qarşı pek böyle diqqatlı olması kerek. Amma bunıñ yanında, e, er vaqıt böyle aytıla, Quran oqulğanı vaqıt bazıları esnemege başlay, bazıları da işte uyquğa adamnı tarta, yuqlavğa adamnı tarta. Bu mesele nasıl bir şey? Alimlerniñ aytqanlarına köre baqsaq, Kerçekten de bu esnemek olsun, o vaqıtta yuqlamaq olsun, o, şeytandandır, şeytandan olğanı açıqlaylar. Ne içün? Çünki kerçekten de şeytan siziñ işte Qurannı diñlemeñizge, Qurannı ögrenmeñizge mani olmaq istey, yani bir qarşı turmağa istey ve bunı qullana bizge qarşı. Onıñ içün esneme şeytandandır dep keçen programlarda da açıqlağan edik. Onıñ içün Quran oqulğanı vaqıt, tabi ki, pek böyle muqayt olmaq kerekmiz. Bunıñ yanında Quran-ı Kerim bizim içün bir şifadır ve kerçekten de Allahnıñ zikretilmesinen yüreklerimiz huzurnu, yani tınçlığı tapar degen ayetler de bar. Ve onlara köre de aytmağa mümkün, işte, o vaqıt, işte, meni uyquğa tarta dep. Yoq, ağalarım, kerçekten de bizim yüregimiz, İşte, ne vaqıt böyle huzurnı, quvançnı tapa, ne vaqıt biz doğruları ögrenemiz, ne içün yaşağanımıznı ögrenemiz, Quran da bizge onı ögrete. İnşallah, Allahu Teala o şekilde bizlerge huzurnı, quvançnı tapmağa nasip eylesin. Bu şekilde eger şeytan bizge yaqlaşsa, Euzu billahi mineşşeytanirracim dep onı öz yanımızdan qovalayıq ve kerçekten de yuqlamayıq. Çünki bilecekmiz ki, epimiz bu dünyada musafirmiz, bu dünyadan ketecekmiz, o bir dünya içinde özümizi hazırlayıq. Nasıl bunı yapmaq kerek olğanını sorasañız, bu da tabiy ki, mına şu Quran-ı Kerimni hem oqumağa, hem ögrenmege, hem yaşamağa, İnşallah Allahu Teala cümlemizge nasip eylesin. Bir tek o yolnen bu şey ola. İnşallah Allahu Tealanıñ rahmeti ve bereketi bir kere daha üzeriñizde olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.